Au sega ni se vakaisulu i lotu. Au moce iko. Au qai viraica mai na, au rogoca na message. Au rai ni vaqo sa tukuna tiko mo toka na ka. Maqai ni bibi o qumi ni vanilo. Wa yalo ka me kare. Emeni, emeni. Yes. Ei, sa cadi na lockdown, e? Ko ni ladra io. Sa sega sara ni vinaka na lockdown. Sa da sega tiko ni sota, e? Io, tiko ni sota. Emeni. Ei, o brother ya. Isa. Qori, hai ira ma makubuda. UK, na UN. E live tu na Facebook na ka qo? Io. Oi, maqe. Ia, na Mulumulu. Page na Mulumulu. Bula re, momo tua. Bula re, meu sa bula re. Isa. Hello, Betty. Ah, Diana. E vei o tamai Diana? E Kariniu. O cei ya? E Kariniu. Orisi. Ia. E berabera tiko na noqu network, e. Bula nei Dilitia. Ni bula nei Diuca. Wow, sa yawa ga na uludaru. Baleti COVID gona. Sa balavu sa sogosogo na vale ni koti. Qai lako yani sa ra besa na kotiva na uluda. Sa ra besa. Ia. Ia. Rau na girls. Ia, dua e moce. Dua e tiko ga mai Hawaii. Stop the live. Ora ni on. Io. Sa ora kemuni. Sega, vosota, au taro ni talatala. Oi. Ni vakayagataka na noqu talevoni. Ni vakayagataka na noqu talevoni. Ni raica tiko kina na ka. Sa on tu qo. Io, ni vakayagataka na talevoni qo. Na cakacaka tu i New Testament. After John. Wai. Bula Pate. Hello, Saru. Ii. Risi. Io. Sa tekivu? Sa tekivu, io. Sa tekivu, e? Io. Okay. Masu. Ni sa na Kalou na Tamai keimami, keimami cuva ena vakarokoroko ena yakavi edaidai ni keimami sota ena neimami lotu na yavusa, na yavusa Sese Saivou. Ena nodra itikotiko na italatala na tabacakacaka Daulaivalelevu. Keimami cavuta na vakavinavinaka ni keimami rawa ni veisemati ena wa ni livaliva, na mona livaliva. Keimami veisemati kina vei iratou na tiko mai Nadi, mai Lautoka, na tiko mai Vanua Levu, na tiko mai na taudaku kei Viti, Australia, mai Niusiladi, mai Amerika. Ni tei tiko ni ra na qai sema tiko mai ratou na tiko mai Igiladi. Koto na vakanuinui na Kalou ni na vakalougatataka na neimami sokalou ena yakavi edaidai. Ni sa kerea na nomuni kaukauwa, na Yalomuni na Yalo Tabu, na sobuta na sokalou oqo. Veigacagaca ni lotu keimami na vakaitavi kina, na qaqa ni masu lo, na masu votu ena cabo vei kemuni. Na nomuni vosa ena lotu tiko mai vua na nomuni lumuti, na italatala ni tabacakacaka Daulaivalelevu. Sa koto na vakanuinui na Kalou ni na qai vakalougatataka. Ni yaco na lomamuni, neimami lotu ni yavusa, ena yakavi edaidai, me caka e vuravura, me sa tiko mai. Ni rogoca na neimami qaqa ni masu, tekivutaki kina na neimami sokalou ni yavusa Sese Saivou, ena yakavi edaidai, vosota neimami dui cakacaka. Bokoca laivi sara na ca sa tu e lomai keimami. Vakasavasavataka na neimami bula na nomuni loloma, ni cuva ka masu. Cavuta tiko na veika kece oqo ena yaca i Jisu ga na neimami Turaga, na neimami. Amen. Na cavutaka e dua na tiki ni Vola Tabu, nodatou domo ni kacikaci. Se bera ni qai cavuta tiko na vosa ni veikidavaki, na Same 150. Dou ia na vakavinavinaka vei Jiova. Dou vakavinavinaka vua na Kalou ena nona vale tabu. Dou vakavinavinaka vua ena lomalagi ni nona kaukauwa. Dou vakavinavinaka vua ena vuku ni nona cakacaka kaukauwa. Dou vakavinavinaka vua me vaka na nona levu vakaidina. Dou vakavinavinaka vua ena domo ni davui. Dou vakavinavinaka vua ena soliteri kei na api. Dou vakavinavinaka vua ena tibireli kei na bitu ni vakatagi. Dou vakavinavinaka vua ena qiriqiri vakawa kei na kove. Dou vakavinavinaka vua ena sibali rorogo. Dou vakavinavinaka vua ena sibali rorogo. Ia me vakavinavinaka vei Jiova na ka kece ga sa cegu rawa. Dou ia vei Jiova vakavinavinaka. Amen. Na yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu, au sa veikidavaki ena yakavi oqo. Taumada, au kidavaka tiko na italatala ni tabacakacaka e Delaivanua. Amen. E vakayagataka tiko na noqu talevoni, dou na raici koya tale tiko ga na itaba qori. E vaka sa vakaitavi oti o koya vei kedatou ena dua na gauna ena nodatou lotu ni yavusa. Vakavinavinaka ni mai vakayagataki tale tiko ga na nona vale, mai kaburaki tiko kina na lotu oqo. Vakatalega kina na solia tiko na vosa ni Kalou. Veikidavaki tiko vei kemudou na tiko mai New York. Dilitia, o, veikidavaki tale tiko ga na tikotiko ni liuliu ni yavusa. Na buli na mulomulo tiko mai Lautoka. Au veikidavaki tale tiko ga i Oila, vua na tuirara levu vakacegu. Mai na tabacakacaka Oila, vadini tuirara levu. Vakatalega kina rau na veiwatini mai Nasoso, mai Nadi. Au veikidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi edaidai. Nodatou tuvutuvu ni lotu me vaka sa sikuletaki wavoki yani, ena sega ni veisau. Na oti ga na matai ni sere, ena cavuti na masu. Sa na kerea me sa na gauna oqo me sa na masu kina o rau le rua. Me sa lako sara ga kina na veimasulaki. Matai ni masu, au sa kerea me na gole tiko mai vua na radini tuirara levu mai Waila. O Tina Ilani, oti ya me na karua ni masu o ratou mai New York, Dilitia. Ni oti na karua ni masu, tou na cavuta vata na masu ni Turaga. Oti ya sa na qai laga na sere ni tacake na 140, oti na sere ni tacake. Ena sa na sureti tiko na buli na mulomulo, na nodatou liuliu na yavusa, Sese Saivou. Na cavuta e dua na nona vosa. Sa na sega na veimasulaki, baleta sa na oti sara ga na matai ni sere, sa na lako na veimasulaki. Ia oti ga na nona vosa na turaga na buli na mulomulo, sa na laga na, sa na wili kina nodatou lesoni. Lagati na sere ni vakavinavinaka. Vunau tiko na italatala ni tabacakacaka. Levulevu, na italatala Semi Kola Delana. Oti sa na qai, oti na nona vunau sa na vakayacora sara na vakayakavi ni Turaga. Oti na vakayakavi ni Turaga na tini tale na nodatou lotu ena dua na sere, 273. E vaka na nona sere digitaki. Turaga na italatala, na qai mai tini tale tiko. Kena masu, kena masu ni Vakarauwai. Au veikidavaki tiko, kau cavuta tiko na veika tou na qarava na nodatou lotu ni yavusa ena yakavi nikua. Sa vaka tiko na kena levu. Ia rawa ni tou sa raica na imatai ni nodatou sere, na ikarua ni sere. Me veiyaloni tu oqo. Vuravura kece ga me ia ga na sere vou, Jiova meda mai doka. A laurai na sere oqo. Sa rau sureti iratou mai New York me liutaki kedatou ena sere. Na ka au sa kerea me rau sa na liutaki keda na masu na rawa ni Tui Rarali vakacegu mai Waila. Oti ya na qai tinia na ikarua ni masu na Delitia mai New York. Ni oti na ikarua ni masu, tou na qai cavuta vata na masu ni Turaga. Ni dua ni mute. Kemuni mute, unmute. Na mic. Unmute na mic. Ni dua se mute na nomuni mic. Io. Sega, sa mute tale. Sa set ya? Io. Vinaka, me da sa cuva sobu na masu. Turaga na Tamai keimami vakalomalagi, na Tamai Jisu Karisito na neimami iVakabula. Keimami vakavinavinaka vakalevu Turaga na yakavi edaidai, na lewe ni yavusa Sese. Na keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni loloma, na duidui ni vanua keimami tiko kina. Keimami na tiko i Viti, o ratou na tiko mai Vanua Levu, i Viti Levu, o ira na tiko mai na UN, ratou mai Igiladi, mai Merika, Australia, i Niusiladi, Toga, matanisiga na Kalou, keimami sa laveta tiko na nodra dui bula vakaduadua vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na ka vinaka edaidai, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki ki na neimami bula. Keimami kerea na Kalou na nomuni kaukauwa me na sobuta tiko na neimami bula vakayadudua. Vinaka vakalevu na bula ni nodratou na momo, se ratou na ganei keitou sa vo tiko Turaga. Keitou vakavinavinakataka Turaga na nodratou bula. Vinaka vakalevu na veilomani, vinaka vakalevu na nodratou dau duavata. Nodratou dau nanumi keimami na lewe ni yavusa na Kalou. Duidui ni vanua keimami vakawati kina na Kalou. Ni dua na ka na neitou vakavinavinaka ena vuku ni nodratou dau veivolekataki keitou tiko ga yani vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga na bula nodratou na veitamani o Momo Tuo mai na UN, vinaka vakalevu na veika era ratou dau vakarautaka tiko mai me baleta na neimami dau Zoom tiko na vakadua ena dua na vula. Sa vakavinavinakataki kina na Kalou na nodratou bula. Vinaka vakalevu na bula nei Pate kei na nona matavuvale mai Lautoka, na bula nei Toga kei na nona matavuvale. Ira kece sara na kawa vakarasilau Turaga. Ira kece sara na lewe ni yavusa Sese Turaga. Sa vakacabora Turaga na nodra bula. Neimami bula vei kemuni. Tamaqu, na yakavi edaidai na nomuni vosa o ni na vosa kina vei keimami, sa kerei kemuni na Kalou ni yalololoma. Ni qai vakalougatataka kina neimami dui bula vakayadudua na Tamaqu. Na yakavi tale ga edaidai na Kalou, na veika keitou na veivosakitaka na Kalou, keimami sa kerea mo ni na veiliutaki ga kina Turaga. Na veika levu, na veika lalai ena veivosakitaki tiko na lewe ni yavusa. Sa kerea na Kalou mo ni na veiliutaki tiko kina ena vuku ni neimami na veitalanoa ni suka na lotu na yakavi edaidai. Vinaka vakalevu Tamaqu, na so beka era tauvimate tiko na lewe ni yavusa, so beka era sotava tiko na dredre, keimami sa laveta tiko ga na nodra bula vei kemuni, ni yalololoma, ni ia na veisereki, ni ia na veivakabulai na Kalou. Tamaqu, na yakavi edaidai na nanumi tale tiko ga kina na bula nei Lela, na nomuni sa kacivi rau e rua na lewe ni yavusa, o koya vata kei Soko Turaga. Na nodrau dui matavuvale, na vuvale nei Jeri. O Fei vata kei Gativi, o Lepani nona tiko mai Niusiladi. O ratou na veitamani mai Igiladi, na veitamani nei Soko na Kalou. Keitou sa laveta tiko na nodratou bula ni yalololoma. Ni sotavi iratou ena gauna dredre eratou lako curuma tiko. Vinaka vakalevu Tamaqu, na yakavi edaidai ni ko ni na qai cakacaka yaco tiko ki na nodratou bula. Vinaka vakalevu Tamaqu na nodra bula na turaga na italatala ena mai vakaitavi tiko vei keimami, keimami sa kerea na Kalou nomuni veivakalougatataki Turaga me na sobuta na nodra bula. Ena yakavi ni edaidai Turaga me na yaco na nomuni lewa. Vinaka vakalevu na kakana vakayalo ena solia vei keimami na yakavi edaidai. Keimami na suka eke Turaga, keimami na suka tiko ena nomuni vakacegu. Vinaka vakalevu na Kalou ni nomuni sa na rogoca na qaqa ni masu sa cabu oqo. Turaga ni vosota na yavusa sese. Vosota na neimami malumalumu, na neimami bula druka. Keimami vakatusa na Kalou ni vuqa na ka keimami vakayacora e sega ni vaka na lomamuni. Keimami sa kerei kemuni Turaga ni yalololoma, ni vakasavasavataka na neimami bula vei keimami kece sara na lewe ni yavusa sese na Kalou. Vinaka vakalevu ni ko ni na vakasavasavataka, ni na ubi keimami na nomuni dra na yakavi edaidai. Ni vakadeitaka tiko na neimami vakabauti kemuni, keimami qai masu sega na yaca tani, na yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Amen. Tamaqu, keitou tacake ka vakavinavinaka, tomani tiko na imatai ni masu sa cabu vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, vinaka vakalevu na nomuni yalodina kei na nomuni yalododonu ena yavusa vakaturaga, na yavusa sese Saivou. Vinaka vakalevu Tamaqu ni vakaoqo na kena irairai ena yakavi edaidai. Me vaka na imatai ni masu sa cabu oti, na yalo ni duavata, Tamaqu, sa vaka na waiwai ni drodro ena kumita na tui o Eroni. Na duavata Turaga ena sala vata mai kei na veivakalougatataki. Ia Tamaqu, na yavusa sese, keitou vakatusa tale na neitou imalumalumu kei na neitou ivalavala ca. Keitou kerea tale na nomuni veivakacilavi na mataniyalo i keimami vakayadudua, mai vua na turaga na iliuliu ni mataqali, kei na marama radini liuliu, kei na kena veitarataravi kece sara vei koya sara e gone duadua, me keimami duavata. Tamaqu, me keimami yalo savasava, me keimami yalodina, veilomani ka veiusiviti na veivakarokorokotaki, mo ni rokovi, mo ni na vosa vinakataki ena neimami dui bula yadudua. Kei na yavusa sese vei kemuni ena yakavi vinaka nikua, gadreva na Yalomuni na Yalo Tabu, gadreva na nomuni veituberi, Tamaqu, kei na neimami dui bula yadudua. Uasivi me keimami kila taumada, Tamaqu, na lomamuni kei na neimami dui bula. Uasivi me keimami vakasinaiti ena Yalomuni na yalo ni veilomani kei na yalo, Turaga, ni veivakauasiviti ena veivakarokorokotaki. Vinaka vakalevu sara na yakavi vinaka edaidai. Keimami lako mai ni keimami tamata gagadre, ni keimami tamata dau bula druka. Vinaka vakalevu na cakacaka mai Kalivari, ni keimami sa okati kina me keimami luvemuni. Vinaka vakalevu Tamaqu na veika o ni na vakarautaka ena matai keimami ena yakavi ni siga edaidai, ena nomuni na tala mai na nomuni vosa, ni na kauta mai na nomuni vosa na nomuni talai, ni keimami lako mai na nanamaki, ni keimami na vakamamautaki, ni na keimami sega wale ga ni keimami rogoca na nomuni vosa, o ni vosa tiko kina ki na yavusa sese ena siga edaidai, ni keimami na bulataka na veika o ni vosa kina vei keimami ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ni na sega ni tale wale. Tamaqu, ni ko ni na vukei keimami yadudua me keimami bulataki kemuni ena veisiga ni neimami bula. Vinaka vakalevu Kalou na Yalo Tabu, keitou vakarokorokotaki kemuni me yaco na lomamuni kei na neitou dui bula yadudua na veituberi, na nomuni veituberi ki vei keimami vakayadudua, mai vei koya sara e qase ki vei koya e gone, vei keimami na tiko rawa na sema ena yakavi edaidai, vaka kina vei ira era sega ni tiko rawa. Vinaka vakalevu Tamaqu na gauna vinaka oqo, na neitou sega wale ga ni cabora na neitou bula, keitou cabora na bula ni lewe ni vanua o Viti kei Rotuma. Tamaqu, keitou tu na yavusa sese ka kere veivosoti ena vuku ni valavala ca ni vuku ni lewe ni vanua o Viti kei Rotuma. Keitou masuta Turaga na kemuni na Kalou, yalodina, yalododonu, yalosavasava, ni sega wale ga ni kemuni na vakasavasavataka na vanua o Viti. Tamaqu, ni na vakatucaketaka na yalo i keimami me keimami qaravi kemuni tale me vaka na inaki Turaga a soli kina o Viti ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na vosoti ni neimami ivalavala ca. Tamaqu, keitou masu Tamaqu na yakavi ni siga edaidai, sega na yaca tani, ena yaca ga ni Luvemuni o Jisu na neitou Turaga, sa yaco me neitou iVakabula dina duadua ga. Tamai keimami mai lomalagi. Vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na matanitu, me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Me solia mai vei keimami sega na ka me vauti keimami. Ni kauta mai keimami na ivalavala ca, me vaka keimami sa vakabauti na nodra sa valavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na iyau, ka mo vakavouya keimami mai na ca. Sa nomuni. Amen. Na nodatou sere ni tacake. Sureti tiko ratou mai New York. Na 140 ni sere. Jisu, au tagi ki vei kemuni, ni tarogi au sara meu sa nomuni. Veimatakau mo ni vakarusa, ni vui au kau na qai savasava. Savasava, savasava, ni vui au kau sa na qai savasava. Vakalevu na sere, au sa sureta tu na gauna oqo. Sa na dua na nona itavi na nodatou liuliu ni yavusa. Vinaka, vinaka vakalevu. Sa rogo tiko ni a? Io. Vinaka, io, dou sa bula re vei iro a lewe ni nodatou yavusa. Bula re, bula re. Vaka kina vei kemudou kece sara na tiko mai na taudaku kei Viti. Nuitaka ni bulabula vinaka kece tiko. Qaravi vinaka tiko na itavi duidui o ni sa vakacolati tu kina ena veivanua duidui o ni sa laki vakaitikotiko kina. Tou kidavaki tale tu ga na vuvale Ratou qai sema tiko mai na noda lotu nikua. Na vuku ni ogaoga ni vuvale eratou a vakaogai tiko kina na noda lotu sa oti. Ka levu na vakavinavinaka. Vakavinavinaka niu raici iratou mai Melevani, ni ratou sa sema tale tiko ga mai. Dou yadra na veitamani. Au cavuta tiko na vakavinavinaka levu ena sede levu a vakau mai Melevani. E mai veivuke tiko ena lockdown ni Saru i Lautoka. Ratou qai kidacala sa ratou qiri tiko mai Melevani, ratou taroga tiko mai na lockdown. Sa mani vakauta mai dua na sede o Vili me rawa ni mai tawa toka na kovate ni dredre tiko na veilakoyaki. Sa vakavinavinakataki sara vakalevu na lomasavu, na yalosavu vei kemudou na veitamani mai Melevani. Au cavuta tale tiko ga na vakavinavinaka levu vei kemudou vakayadua sara na veivuvale ena kena sa mai soqoni rawa na soli me baleta na nodatou ilakolako ni mataqali ki na reguregu vei Ramasi ka qaravi mai na Mulomulo. Me vakaraitaka tiko mai o Aisea mai Labasa ni a laki qaravi vinaka sara na soqo ni vakasuka qele vei Eremasi. Vinaka vakalevu sara na yalo vinaka kei na yalo. Sa vakadeitaki tiko mai na valenivolavola liu ni lotu Wesele ni sa na daro na ilotu ni kena vakayacori na bose vakayabaki ni lotu ena veiwasewase kece e Viti. Ka dodonu me a vakayacori ena gauna ni sereki ni vuli eda lako curuma tiko oqo kai Viti. Au nanuma ni lavo edatou a kumuna me ratou vukei kina na nodatou mai na Mulomulo, me sa na maroroi toka mada ga me yacova ni qai matata mai na ituvatuva mai na valenivolavola ni lotu. Au nuitaka ni dua na ciqoma na vakanananu ya. Na vula sa oti au a veivakadreti tiko kina me baleta na kena gadrevi me dau vakadewataki vakadodonu na itukutuku kei vei ira na lewe ni nodatou vuvale. Me rawa ni matata tiko vei ira ni dau yaco yani na kaci, me rawa ni vakamacalataki vei ira na kaci oqo e lako vei cei, e baleti cei, kei na isema cava edatou sema kina ena vuku ni kaci. Nikua au na via tara vakalekaleka na bibi ni noda dau rogo kaci. Na kaci mai na vanua, kaci mai na lotu, kaci na loma ni vuvale. Ena noda bula vakaitikotiko, vakavanua, vakavuvale, vakaveiwekani, ni sucu oti ga e dua na gone ka sa vakacurumi na yacana ena vola ni kawa bula, e vica na ka bibi e salavata kaya na nona sa vakacurumi qoka na gone me sa lewe ni dua na tokatoka ena dua na mataqali ena loma ni dua na yavusa. E sa vakaivotavota na gone qoka ena vica na ka lelevu. E vica oqo. E sa vakaivotavota ena kena taukeni na qele ka sa kovuti tu vakalawa ni nodratou na nona mataqali. Kena ikarua, e sa vakaivotavota ena kena vakayagataki na qele, na uciwai ka drodro ravita na kena uma qele, se drodro curuma na kena uma qele, kei na matasawa vata kei na iqoliqoli ka koto ravita na kena uma qele, me rawata mai kina na vurevure ni nona bula. Kena ikatolu, e sa vakaivotavota ena nona sema veiwekani vei ira na lewe ni vuvale era lewe ni nona mataqali, vei ira tale ga na lewe ni vuvale ka ra lewe ni mataqali ka vakarurugi ka kina ki na lewe ni veiyavusa era qali vata kaya na nona yavusa ki na vanua vakaturaga era okati kina. Ikava, ka kena ivotavota e bibi duadua, e sa vakaivotavota na kena maroroi ka cakacakataki na veiwekani e sa mai lewena qoka. Ni da sarava na noda sema veiwekani vakavanua, rawa ni da kaya ni vakalou toka na structure ni noda veiwekani. Baleta ni ulabaleta na noda immediate family ka tara yani na noda extended family. Qoka na vuna au dau vakabibitaka tiko kina na bibi ni noda maroroya na noda veiwekani ena noda dau kauwai mai ena kaci ni yavusa. Ni rabailevu na vanua e drodrova yani na noda yalololoma. Na nodatou yavusa, au kila ni matata tiko vei kemudou na qase, qo e baleti kemudou na gone. E rua tiko na kena mataqali. Mataqali o Monaicake vata kei na mataqali o Namadra. Mataqali o Monaicake e rua na kena itokatoka se bula tiko. Tokatoka o Monaicake, ya o kedatou na tiko ena Mulomulo, kei na tokatoka Nakutu. O ratou na nodatou, ratou tiko mai Sautalo. Na ikatolu ni tokatoka, na tokatoka Nasasi, e sa lala, ni sa sega ni dua vei ratou na volai kina e se bula tiko. Vei ratou, kemudou na qase cake, qo na nodratou tokatoka o Bucho, Chodravu, o kei ratou na ganena ka ratou a volai tiko kina. O Nateru, Bubu Nateru. O ratou e Namadra, e rua tale ga na nodratou tokatoka. Tokatoka Namadra, ka ratou se bula tiko na lewena. Kei na tokatoka Vatudio, sa lala tale ga baleta ni sa sega ni dua e volai kina, e se bula tiko. Sa qai tiko na vanua levu o Raviravi. Qoka na vanua e tiko kina e tolu na koro. O Nabouwalu, o Wairiki, kei na yanuyanu yadua. Ka qai tiko kina e ono na kena yavusa. Me vaka au a sa vakamacala taumada yani kina ena nodatou lotu ni yavusa ena yabaki sa oti. Meda na ciqoma tiko ni kaci, se kaci ni vanua, kaci ni veiwekani, se kaci ni lotu, e tiki ni noda bula vakaveiwekani. Na mate e dau yaco vakasauri. Na oga ni vanua, e vuqa na gauna e dau yaco vakasauri. Na oga ni vuvale, ena so na gauna e dau vakavakarau kina. E sa ka bibi gona kina na noda dau rogoca na kaci. Baleta e rokataka na noda kauwai ki na rogo kaci na ivakaro ni bula eda susugi ka da tuberi cake kina, ka yavutaki ena veilomani kei na veirogorogoci. Ena vuku ni rogo kaci, au nuitaka ni sa na matata qoka vei kedatou na rabailevu ni vanua e teteva na nodatou veiwekani ena vuvale vanua edatou lewena ka vola ka bula kina. Ia, ena qai rawa ni qaravi ga vakavinaka na noda itavi ni rogo kaci kevaka me tiko na kena iula. Au sa via vakatura tiko yani vei kedatou taucoko sara na lewe ni yavusa, kevaka edatou se bera ni se cakava tiko, de rairai sa kena gauna qoka me datou tekivuna kina. Oqo na kena gadrevi me dau vakatikitikitaki tiko e dua na uma ilavo kei na dua na tobu ena loma ni noda budget vakavuvale ena veivula se veigauna cava ga eda rauta kina e dua na sede, me na dau tagava na veikaci kece e dau vakaraitaki yani. Ena dau dredre na noda rogo kaci ena vuqa sara na gauna ni da vakila ni leka tiko na kena iqila. Qo na sala rawarawa au nanuma ni na vukei kedatou ena nodatou rogo kaci, kevaka me tiko e dua na tobu me na dau ceguva se tagava na veikaci kece sara. Au sa nuitaka ni dou sa na qai cakacakataka na vakasama au vakatura tiko yani qoka, me rawa ni na dau qaravi kina vakavinaka na veiyagoyago kece sara e dau vakacolati mai ki na yavusa. Era kaya ni tamata e dau rogo kaci e tamata dau kila na wekana, ka dau cakacakataka se vakavatukanataka na nona veikilai qori. Au nanuma meu sa na ticava toka mada eke ena vuku ni vosa ni vakadre nikua. Keitou sa loloma vakabibi kece tu yani vei kemudou vakadudua, ka sa neitou masu ni na vakalougatataki keda vata tiko na Tamada sa ceta sara ena veigauna taucoko sara. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu, sa toso na nodatou lotu, kidavaki iratou na ratou sa na qai curu tiko mai, na matavuvale i Josua, matavuvale nei Ana, ratou mai Malevani, na matavuvale mai Kiobo, vei Ului tiko mai ya. Au vakavinavinaka ni bulabula vinaka tiko. Sa na gauna me sa na wiliki kina na nodatou lesoni. Bera ni qai lagati na sere ni vakavinavinaka, sa na solia sara tiko na gauna vua na nodatou italatala, e. Na nodatou lesoni e koto mai na Veiyalayalati Vou, na Cakacaka na kena wase e 28, mai na tikina e 1 ki na 10. Cakacaka kena wase e 28, mai na 1 ki na 10. Kerea mo sa na vakarogo toka yani. Ia ni keimami sa cabe bula, keimami sa qai kila sa yaca ni yanuyanu koya ko Melita. A ra sa lomani keimami vakalevu ko ira na iTaukei, ni ra sa vakawaqana na ibinibini buka. Sa kauti keimami yadua ki vale ena vuku ni uca sa qai tau kei na liliwa. Ia ni sa cava mai e dua na vaubuka ko Paula, a sa laki tuvaki na buka sa waqa tu, a dolo mai na katakata e dua na gata, ka vivica na ligana. Ia ni ra sa raica ko ira na iTaukei ni sa lili ena ligana na gata, era sa veikayaka vakai ira, e dina sa tamata daulaba oqo, ia ni sa cabe bula mai na waitui, sa sega ni laivi koya ko sauma me bula. A sa qai kuretaka na gata ki na bukawaqa ko koya, a sa sega ni ca kina. Ia era sa nanuma ena vuce mai ko koya, se bale sobu vakasauri ka ciba. Ia ni ra sa waraka vakadede, Sega ni kunea e dua na ka ca sa yaco vua, sa qai vuki na lomadra ka ra kaya, sa dua na kalou ko koya. A sa tiko ena yasana ko ya e so na tiki ni vanua sa nona na turaga ni yanuyanu, o Pupiliu na yacana. A sa vakacegui keitou ko koya, a vakani keitou vinaka ka bogi tolu. A sa tauvimate na tama i Pupiliu, a sa katakata, ka veikacaki dra. A sa curu vua ko Paula ka masu ka tabaka na ligana ka vakabula. Ia ni sa caka tiko, sa lako mai ko ira tale sa tauvimate ena yanuyanu, a ra sa vakabulai. A sa levu na ka era sa vakarokorokotaki keitou kina, ia ni keitou sa soko tani, era sa kauta ki waqa na veika e yaga vei keitou. A koya saka na vosa ni Kalou. Sa vakadaligana me rogoca, me mani rogoca sara. Nodatou sere ni vakavinavinaka na 282. Sere. Mo ni vosa na Turaga, au sa mai wawa oqo, meu sa karavaka sara. Nomuni sau ga Jisu, Jisu, mo ni vosa mai, ni talai au edaidai. Oti na sere oqo sa na sere tiko na iliuliu ni tabacakacaka, na Daliva Levu, Talatala Semi Nikola, me na qai mai soli vunau vei kedatou na yakavi. Sa da gole vua na Kalou ena masu, da masu saka mada. Keimami tiko ena vakarokoroko ena nomuni serau savasava na Kalou. Keimami tiko tale ga ena vakavinavinaka. Keimami vakacuva ulu e matamuni. Na lewe saka ni yavusa. Maroroi saka tiko kina na nodra itikotiko vakaturaga na Buli na Mulomulo. Keimami vakavinavinaka. Na yasa ni kauveilatai cava keimami sarava ena vuku ni nomuni a qaqa kina na Karisito. Ia sa dui veibiuyaki keimami na vanua duidui keimami dui tiko kina. Ena vu ni nomuni veikacivi kei na nomuni veitalai. Ia keimami sa nanuma ka lokuca vata me keimami dau sota e matamuni me vaka na kena gauna keimami tiko kina oqo. Keimami cavuta na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Ni sa sega ni mudu tiko vei keimami na nomuni loloma. Keimami sa duguca ka kerea na veivuke vakayalo ni Yalomuni na Yalo Tabu. Mo ni na tuberi keimami. Mo ni na vakasalataki keimami. Ka mo ni na vakaukauwataki keimami saka tale ga. Ni keimami kila na neimami vinaka sa sega ni vu na veika keimami kila. Na neimami kaukauwa kei na neimami vakacegu, na neimami taucoko. Sa tiko ga ena ligamuni loloma na neimami Turaga. Ia ni vosa mai, keimami sa wawa na nomuni tamata. Ni vosa vakarawarawa. Me keimami raica na dina levu ena imusu ni gauna keimami donumaka. Sa i koya na nomuni vosa ga na cina ka rarama ki na neimami gaunisala. Masu sa cabe na vakarokoroko kei na veidokai. Ena yaca saka i Jisu Karisito na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Taumada au cavuta saka tiko na vakavinavinaka ena yakavi edaidai ni rawa ni da mai sota tale ena ivatavata saka oqo na lewe saka ni yavusa vakaturaga o Sese. Ena loma saka ni nodra itikotiko na gone turaga na Buli na Mulomulo. Taumada au cavuta na vakabula ki vei kemuni na manidia vakacegu. Ni qaqi ni suka mai Lautoka, au vakavinavinaka ni rawa ni da mai sota tale na nona iserau na Kalou. Me da vakavinavinakataka tiko na nona loloma na Kalou. Ni sa sega ni mudu na nona loloma ki vei keda kece ga. Au cavuta tale ga na vakavinavinaka ki vei keda na luve i Namulomulo. Ka da semati saka tiko ena vatavata saka oqo. Ena veiyasai vuravura cava eda dui tiko kina ka da vakavinavinaka. Ni na liwava tiko na lomada kei na yaloda na nona veivakaukauwataki na Kalou. Ena rarama ni noda vakabauti koya. Au sa cavuta na vakavinavinaka ni bau nanumi o Sailoama me mai vakayacori tale kina e dua na ituvatuva me vaka edaidai. Ka da sa dau qarava saka tiko mai, keitou vakavinavinaka vakavuvale. Ni keitou sa tiki tale tu ga ni veiqaravi. Ni toka ga o Buli Namulomulo, toka tale ga o Buli Raviravi, o yau oqo na kai Raviravi. Au vakavinavinaka ni rawa ni da mai sota ena rarama ni noda mai sota na siga edaidai. Ni mani tiko au cavuta na vakavinavinaka ka da nuitaka vata tiko ni da na dolava na lomada kei na yaloda. Me da sarava tiko kina na liga loloma ni Turaga sa tiko ena keda maliwa. Niu se bera ni na goleva na noda lesoni, au na kauti keda ga vakalekaleka tale ki muri. E dua na italanoa na ka qai lai yaco me ra cabe kina ki Melita se o Molta. Ni da kauta lesu ki na Cakacaka na wase 2, tukuna na ivola ni Cakacaka, qo na ikarua ni nona ivola na qase o Luke. Tukuni na kena italanoa ni nona ilakolako ni nona kaulotu tiko o Paula, dina ga ni sa lako tiko vakavesu. Ena nona kaulotu tiko o koya me lako i Roma. Ia, eratou sa lako tiko vaka ki Itali. Eda rogoca na italanoa, rogo saka tiko edaidai na veika ka yaco ena loma ni nodra ilakolako. E tukuni vua na italanoa ni ra biubiu mai ena nodra ilakolako, e tauri ira me 14 na siga. E 14 na siga na nodra ilakolako tiko ya, era qai sotava e dua na cagi ka vakatokai ena yacana na Urukilitoni, Urukilitoni na yaca ni cagi oya. Kena ibalebale, e dua na cagi ka dau liwa mai na ceva, ka dau yaco sara ga me dau veitubuyaki kina na ua, ka veitubuyaki tale ga kina na kaukauwa ni se ni biau mai cakau. Ena kaukauwa ni ka e dau vakayacora, e vakaveilecayakitaka sara ga na soko, na tubu ni ua. Vei keda na veiwekani ena loma saka ni nodatou yavusa vakaturaga, eda raica ni da sa donumaka tiko e dua na ua ni noda ilakolako ka kauta saka tiko mai na ka e vakatokai na COVID-19. E dua na ua ya. E dua na ua ka kauta saka tiko mai. Na gauna e tataba mai kina noda vanua, e sogo tubu na vanua me 14 na siga. Na ka saka au via kaya tiko, e tauri iratou tale ga na tisaipeli. Ni vosota, e tauri Paula tale ga na vakasama oqo ena loma ni 14 na siga me ratou sotava tiko kina na bolebole i wai, tukuni na veimataqali cagi. Ni ratou sa voleka sara ga yani vua na vanua ratou lako tiko kina, ratou yawaka tale mai. Kemuni saka na na veiwekani. E na ka e dau yaco ena rarama ni noda ilakolako ena vuku ni veika e bolei kina na noda vakabauta. E vica na ka e tiko va na noda italanoa oqo. Dua na nodra donumaka na cagi tokavuki kaukauwa ena loma ni wasawasa. Na kena ikarua, era sa cabe bula rawa ki vanua. Ia era sa qai lai donumaka e dua na ka e vakatokai na kati ni gata. A donumaka na qase oqo o Paula na ikati ni gata. Na ulutaga au na vosa saka tiko kina vakalekaleka vei keda na mataka, ena yakavi edaidai. Sa dau turavita na Kalou na nona tamata ena gauna bolebole e dau lako curuma. Au na cavuta saka tale. Sa na dau turaviti ira na nona tamata na Kalou ena veigauna bolebole eso e donumaka. Ni da raica vata kei na draki na ka e vakayacora saka tiko na COVID-19 ena keda maliwa, e sega ni ka vou. Na history repeat itself. Oqo na ka sara ga ko da donumaka saka tiko. Sega ni qai mai ka vou. Sa vakayacori tiko ga e dua na ka sa yaco oti ka mai vakadinadinataki tiko kina na ilakolako. Au nanuma meu na yaga meu na vakadeitaki kedatou na vuvale saka vakaturaga i Namulomulo ena loma saka ni kena itikotiko vakaturaga va na rarama ni tukutuku e rogo saka tiko edaidai. Sa na yaga me da raica eda na dau sotava na veidraki leca ni noda soko. Ke yali o Jisu ena dredre na ka kina. Se mani vakacava na ka e kauta mai o vuravura kei na cagi tokavuki. Kevaka e yali kina na Turaga na dredre na noda ilakolako. Eda raica va na tikina e 23 na vakasama saka oqo. Na gauna e rairai kina na agilosi ka vakayagataka na vosa oqo o Paula, ka vakadeitaka o Paula, a sa rairai vei au ena bogi na agilosi. Kemuni saka na veiwekani, a rairai vei Paula na siga oya, ena yakavi oya. E rauta tiko ni 276 na lewe ni waqa. 276. Tukuni ni sa yaco na draki leca oya, o ira sara mada ga na kai Mua sa ra via lade i liu me ra sa lako me ra vaqara nodra bula. Dua na vosa vakayagataka na iVola Tabu ena wase 27 oya. O koya ga ena lade ena sotava na leqa. Ia au sa raica oti na noda tou cabe bula ki vanua. Kakua ni dua e lade. Tou tiko vata ga, tou qarava vata tiko ga na Kalou. Kakua ni dua e lade, kakua tale ga ni dua e yali vua na ilakolako. Me tou lako vata tiko ga, kemuni saka na veiwekani. E dua na ka na gauna sa ra voleka ni sa lai ququ na nodratou ikelekele na kaukauwa ni cagi. E dua na vosa qai vakayagataka na qase o Paula ena nona sa tu cake, a rairai vei au na Kalou, a rairai vei au na agilosi ni Kalou ena bogi. A kaya vei au, me da kana mada, me rawa ni kaukauwa na yagoda, me rawa ni da qalo rawa ki tai. Sa kacivi na vanua, sa kacivi na lotu, sa kacivi na matanitu ke dua na vanua me vakatakila kina na nona inuinui kei na nona kaukauwa me dau vakarorogotaka na nona sala vua na Kalou me rawa ni vakadonutaki kina na ilakolako. Vei kedatou na vuvale edaidai, sa na yaga me tou raica na vakasama oqo. Sega li ni o koya na vakasama oqo ka cavuti tale tu ga ena iVola Tabu makawa, nona sa rairai na agilosi ni Turaga vei Ilaija ka kaya, Ilaija, duri cake mo kana, ni sa balavu vei iko na sala. Sega li ni o koya? Kena ibalebale, ena gauna ni tokarodo ni noda ilakolako, ni voleka ni kida e dua na mataka vou, ena mataka vou ni noda veiwekani vata kei na Turaga. Sega li ni kena gauna oqo me da kana ka gunu tiko kina ki na nona vosa? Au sa vakatura oya ena bula o Namulomulo kei keda na lewena, keda maroroya na ka e vakatokai na vosa ni Kalou. Sa cabe dua na vosa vakayagataka i kena iVola Tabu, kedatou saka na vuvale. Dua na vosa vakayagataki kena iVola Tabu ena nona kaya na qase oqo, ena nona rairai vei au na Yalo Tabu, ena nona tukuna vei au, ena sega ni dua e mate. Dua na vosa vakayagataki saka tiko va na lesoni se va na Cakacaka na wase 27 kei na 28. Ena sega ni dua na drau ni uluda ena mate. Kena ibalebale ka veitukuni tiko, eda na cabe bula taucoko ki vanua na veitiki ni yago e 276 ka ra lewe tiko ni lakolako ni waqa ena siga oya. Vei kedatou na vuvale na mataka edaidai, ni dabe donu na ka eda vakaliuca, ni dabe donu na noda vakabauta, au vakabauta eda na cabe bula ki vanua ni sa wawa tiko mai kina i matasawa na noda Turaga. Na dadaga, na wawale, na yaluma, na kutukudua, na mosi era sotava tiko na gone ni draki leca ya. Tukuni va na italanoa, ni ra cabe mada ga i vanua sa yacovi ira sara ga na wawale. Sa ra wawale sara ga. Cava na vu ni ra wawale kina? E 14 na siga na vakalala kete voli tiko mai wai. Sa sagataka tiko ga o Paula me ra kana ka gunu. Ia ni ra sa cabe rawa ki vanua, era sa raica ni ra sa veidavori. Dina ga ni ratou sa vakatakata buka tiko mai o ratou na veiwaraki tiko e vanua. Ia sa tarai iratou na wawale kei na dadabe. Tukuni vua na lesoni ni tu cake tale o Paula sa qai wavoki ka vaqara, vayauta tale mai e so na buka. Ia o koya mada ga e lewe ni lakolako tu mai ni waqa. E lewe tale tu ga mai ni lakolako ni waqa, sa qai vakayauta mai na buka, sa ra qai mai vakarara tiko. Tukuni vua na gauna sa biuta tiko kina na buka, qai vakila na gata ka tiko na loma ni buka ni sa raragi koya tale ga na katakata. Era sa vakaraica tu mai na iTaukei na vanua o Malta, kedatou saka na vuvale. Ni dau yaco na kati, ni dau yaco na kati ni gata, e tukuni ni na mate ga kina na tamata. Sega sara ga ni dua e bula. Era na mate sara ga. E dua tani na mataqali gata tiko, na gauna ena kati ira kina era na mate. Sa ra qai vakawaraka toka. Na gauna sa lutu kina na gata ki na yameyame ni buka, sa ra qai vakawaraka toka me dua na saini me vakatakilai mai vei Paula ni na yaco vua na leqa. Sega, raici koya tu ga ni bulabula vinaka tu. Ka vakaraica toka ga koya ni talei tu ga na kena irairai. Ka sega ni vakila na dadaga ni wale. Dina ga ni a soko vata mai kei ira, dina ga ni lai yau buka mai, ni yaco vua na kati ni gata, e sega ni vakila koya na kena mosi kei na kena dredre. Vei kedatou na vuvale, e dua na vaccine sa soli wavoki tiko e vuravura me da register kina. So beka sa na cula oti kina vei kedatou na tiko mai vanua tani. Ke dua na vaccine vinaka ka vakayagataka tiko na dau ni volavola ena rarama ni noda lesoni, ka cavuta tale tiko ga na vola na qase qo o Paula vei ira mai Kalatia na wase 2 na tikina e 20. Vakayagataka tiko na iVola Tabu ena tikina oqo: Keirau sa vakoti vata kei Karisito ki na kauveilatai. Ia sa sega ni koi au sa bula, io na Karisito ga sa cava? Sa bula ena loma. E dua na vaccine ka cula kina o Paula. Ni yaco mai na dredre, yaco yani na mosi, a sega ni suka i muri, e vakadeitaka tiko ga koya na Karisito sa bula e loma. Amen. Au na kauti kedatou lesu tale mada. Au na kauti kedatou lesu tale mada ki na Vakatekivu na wase 3. E dua na italanoa tiko i kea. Tukuni na gauna sa yaco kina na leqa mai na were mai Iteni, sa qai yaco na nona cudru levu na Kalou, se na nona veivakatotogitaki na Kalou. E dua na vosa ka vakayagataka tiko na Vakatekivu na wase 3, na tikina beka e 17, tiko kina na italanoa oqo. Na tikina, ke rawa ni laurai tale ga na tikina e 17, na tikina e 15. Ia kau na vakaveimecakitaki kemudrau na yalewa. Au na vakaveimecakitaki kemudrau na kawa ni yalewa, na nomu kawa kei na nona kawa. Ena butu qaqia, ia ko na qaqia na bukubuku ni yavana. Au na tekivu vua na bukubuku ni yavana, kedatou na vuvale. Sa dau nona itovo na vu ni ca me dau ia na veivakarerei. Baleta oqo na bukubuku ni yavana. Sa dau nona itovo na vu ni ca me dau cakava na veivakarerei. Eda donumaka tiko dua na gauna ni veivakarerei vuravura. Ia na ka dina me baleti keda sa tiko oti ga vua na noda manual. Na ka e vakatokai na vosa ni Kalou. Emeni. Ke dua na vanua me dro kina e dua na luve i na mulomulo, se na kawa bula ni vanua sese, au vakabauta de sa rairai yaga me da veivakaukauwataki ena rarama ni nona vosa na Kalou. Amen. Kakua ni da rikacataka, kakua ni da kidacalataka. Na ka oqo sa tu ga me vaka sa yalataka oti na Turaga me vakayacori kina na nona lewa ena keda maliwa. E vica na ka sa na yaga me da raica vua na vakasama oqo, na noda ilakolako e vaka ga eda soko tiko i wasa. Sega ni da na soko i waidranu. Eda na soko tiko ena dua na vanua ka tu kina na wasawasa. Tu na kena yamotu, ka tu tale ga na kena veicakau, ka tiko tale ga na kena veicagi tokavuki me dau liwavi keda. Ke dua na vanua me vaikelekeletaki vakavinaka kina na bula, au vakaturi Jisu edaidai. Amen. Me maroroi kina noda bula ena rarama ni noda ilakolako. Na cagi ena siga oya e taura e 14 na siga. Kedatou qai rua ga na siga, qai vakasauri na yaca yani ni lewa ni matanitu. Sa na caka na lockdown na weekend qo. Sa vosavosa na tamata. Kemuni saka na veiwekani, vakavakarau ni se siga toka na vanua. Amen. Sega ni kakua ni o qai vakidacalataka na nona sa tauca mai na nona lewa. Sa rauta me kaya o koya, au na lako yani me vaka e dua na daubutako. A vosa toka vei iratou na tisaipeli na gauna sa tiko mai kina o koya na were mai Kecisemani. Dou vakatawa ka masu. Dou vakatawa. A cava dou sa mocera? Me da vakatawa ka masu. De rairai na imusu ni gauna oqo. Meda vakadeitaka kina na noda masumasu. Sa vakarautaka na qase levu na ituvatuva me cici kina Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Eda vakavinavinaka ena vica na siga sa oti sa qarava rawa na wasewase o Bua na cakacaka ni veimasulaki. Eda raica tale ga na gauna ga qai tavoci kina na masumasu sema ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, qai cava ga na matanisiga, sa sega ni dua na tauvimate e kune. A cava e via kaya? Na noda bula na tamata kei na ka e yaco e vuravura e tiko ga va na liga loloma ni noda Turaga. Ni qara donu tiko na matada ka qara donu na yaloda, ena dau tu kina na nona veisotavi na Kalou me ceguvi keda ka vakalougatataki keda, me sotava na noda gadre ni sa dau tiko ga o koya ena keda mai. Io, emeni. Sa na yaga meda vakadeitaka oya. Se vei na veiyasai Viti eda dui tiko kina, nanuma tiko, ena dau tu vata kei keda na nona loloma na Kalou. Au lesu tale mada va na Vakatekivu na wase e 15. Ni vosota, na wase e 3 na tikina e 15. Na italanoa ena butu qaqi iko tiko na gata, kena ibalebale, na wekaqu, na ka via tukuna tiko, ciqoma tiko, ena dau testaki tiko na nomu vakabauta. Ena dau vakatovolei, kakua ni o bale kina vakararaba. Au nanuma sara na vosa ka vakayagataka o Jisu na gauna sa kau kina me laki vakamatei. Dua na vosa vakayagataka o koya: Tamaqu, kevaka sa rawarawa vei kemuni, mo ni kauta tani vei au na bilo oqo, me kakua ni yaco na lomaqu, io me yaco ga na lomamuni. Ke dua na ka me vakayacori ki na noda bula na lewe i Viti se na lewe i vuravura se na ka a buli me itovo ka veiuci vata kei na Kalou, ke dua na ka me yaco tiko vei keda, me vakayacori tiko ga na loma ni Kalou ena noda bula ena keda mai. Emeni. Kakua vakadua ni yaco na lomada de na qai vakacalakataka na noda ilakolako kei na noda muri Jisu. Dua saka tale na tikina au nanuma meu laveta cake edaidai, oya na nona ikati na gata, na ikati ni gata. Na ikati ni gata ena siga oya e sega ni kati rawarawa. Vei ira na kai Malta e tukuni na kati ni gata oya na dau vakamatea ga na tamata. Kemuni saka na veiwekani, sa dau nona inaki na vu ni ca o tevoro me dau vakamatei keda, me dau vakayalia na noda veiwekani vata kei na Kalou. Au nanuma na nona vosa na qase o Jone Oniti ena nona vakadewataka tiko na iVola Tabu mai veiwa. Dua na vosa vakayagataka o koya: O ira kece na tamata era sega ni yacova na ka e vakatokai na veivutuni-dina, era sa vaka na tamata era moce tiko na mata ni kedra lovo ka ra vakali tiko na kedra lovo. Raica mada na itukutuku ya. Ke dua na ka e via cabe bula kina na vanua na mulomulo, vua na Kalou veivutuni-dina. Vakabauta na itukutuku. Emeni. Io. Kakua ni o via vakataratara na lotu. Kakua ni da vakataratara de da qai yalumalala na noda ilakolako ena rarama, noda vakabauta na Turaga. Kemuni saka na veiwekani, vei kedatou na vuvale, sa cabe na gauna sa yaco yani kina i Malta, e dua na turaga tiko mai kea, tukuni o tamana sa tauvimate, e dua na mate levu e tarai koya. Kila na vanua vata ga ka katia na gata, na liga vata ga ka katia na gata vei Paula. Sa qai yaco me ia tale kina na veitabaki vua na tama i koya na turaga ka veiwaraki mai matasawa ena siga oya. Na liga vata ga ko katia na gata. Dina ga ni da sa kawa i Atama, ni sa tu vata kei Karisito e dua na tamata e buli vou, e lako tani na veika makawa, ena yaco me vou na ka kece ga. Ko vata ga na ikati ni gata oya, na wekaqu, se rawa ni vakayagataka tale na tiki ni yago oqori na Karisito me ivakayaco ni lomana, me rekitaka kina na nona vakabauta, me tusanaka kina na yabaki vinaka i Jiova ena nomu bula ena keda bale. Au sa vakanuinui na ka edaidai. Kakua ni lobika na matada na veika e yaco. Me kakua ni vakadidivarataki keda na rogo ni domodra na wekada era tu na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Me da yadrava tiko na yaloka ni matada vakayalo ena noda sarava tiko na noda itavi, ka da raica vata tiko na noda veiwekani kei na nona vosa. Ke dua na ka me maroroya matua, a qai yaco me bula. A me qai yaco me bula na tamana na itaukei ni vanua mai Malta. A qai yaco me bula baleta ga ni lako tu e dua na tamata dina ni Kalou. Nanuma tiko na wekaqu, se vei na vanua tiko kina, tiko vata kei iko na Kalou. Sa rauta me kaya o John Wesley, best of all cava, God is with us. Amen. Sa ka talei duadua ni tiko vata kei keda na Kalou. Kua ni o lai wele vua na ikati ni gata. Kakua tale ga ni o lai wele vua na voravora ni wasawasa o sokotaka tiko kina na nomu waqa qori. Kakua tale ga ni o suka i muri ni o sa raica na voravora ni wai kei na wasawasa. Bale tiko ga i liu, raici Jisu ni sa liu tiko vei iko, ka vakadinadinataka tiko kina na nona veisereki kei na nona veivakalotutaki. Ena bula, ena bula ko na mulamula, ena bula ko na yavusa sese, ni raravi tu kina e vuqa na tamata vakabauta ka ra nuitaka ga na kaukauwa ni Kalou ko Jiova. Nanuma sara tiko na wekaqu, ena dau turaviti ira na nona tamata na Kalou. Se mani vakacava na bolebole eda donumaka, na gauna ni pandemic eda curuma saka tiko qo, ena dau tiko ga vata kei keda na Kalou. Masuta na yacana, ena rogo yani o koya. Tagi vua, ena rogoci iko o koya. Vakasaqarai koya, o na kunea vakaidina. Tukituki vua, ena dolava. Se sega ni bera. Se sega ni bera. God gives a second chance. Me tiko vei keda na galala kei na kaukauwa meda tucake ka tusanaka na qaqa ni tucake tale mai na mate. Meda vakadinadinataki kina na nona veisere. Kena ibalebale, eda sa kacivi ena imusu ni gauna oqo meda tukuni Jisu vakavinaka vei ira na lewe ni noda vuvale, ni sa tiko ga vata kei keda na veigauna na Kalou ko Jiova. Au sa vakanuinui ni da na raica tiko na tikina bibi oya. Sa rawa ni bola tiko kina na mua kei na vakasama meda raica tiko kina na nona tiko na Kalou ena loma ni noda ilakolako. Au sa vakanuinui ni da na vakacabera bula na yaloda. Sa yaco oti na nona veisereki kei na nona veivagalalataki me tokoni tiko kina na bula ena rarama ni noda vakabauti koya. Ceguva, vosa vakalougatataka na Kalou na nona vosa, rogo saka tiko vei keda ena yakavi edaidai. Sa dua saka na noda masu, da masu saka mada. Keimami cavuta na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Rarama kei na dina ni nomuni vosa ni sa veivakaisulutaki me keimami raica me kakua ni vesu bobula na neimami vakasama ena veika sa kauta tiko mai ko vuravura. Ia me keimami yalonuidei tiko ga ni o ni sa lewa na ka kece ga, o ni vakavuna na ka kece ga me dau rairai rawa kina na tamata ena nomuni serau ni ko ni sa tiko ena keimami maliwa. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni veivakaitaukeitaki me keimami tiko ga ena nomuni lomanibai. Kakua ni vakamocei keimami na viko ni veicavilaki e koto mai vuravura. Keimami tudei tiko ga ni sa yavavala tiko ena maliwa ni butobuto na Yalomuni na Yalo Tabu me keimami cabe bula ki vanua o ni sa tiko mai kina e matasawa na Turaga. Ni o ni sa kaya, au sa lako, laki vakarautaka e dua na tikina me nomudou na lesu tale mai ka kauti kemudou ki na vanua kau sa tiko kina. O Jisu ga na sala, na dina kei na bula. Sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata. Ia me tauri Jisu edaidai ka me maroroi kina na nona veimataka. Ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Ena bogi e a solia yani kina me vakamatei, au nuitaka ni sa na tiko vei kedatou na ka ni vakayakavi ni Turaga, ke rawa tale ga ni da sa vakayagataka edaidai. Ena bogi a solia yani kina me vakamatei, a taura na madrai, a dovia, a kaya o koya, oqo na yagoqu sa dovia ena vukumudou. Dou taura oqo ka kania ena yalo e vakavinavinaka, dou vakananumi au kina. Sa vaka tale ga kina na bilo ni sa oti na ivakayakavi, a kaya o koya, oqo na bilo ni noqu dra, na dra ni veiyalayalati vou, sa liviraki ena vukumudou. Dou taura oqo ka gunuva ena yalo e vakavinavinaka, dou vakananumi koya kina. Sa dua saka na noda masu, da masu saka mada. Kemuni na Kalou, keimami sa sega ni doudou me keimami toro mai ki na nomuni kanakana oqo ena vuku ni neimami yalododonu. Ena nomuni loloma levu ga na Kalou, o ni sa vakatakila kina na sala me keimami sereki kina, sa tu cake kina na Karisito me keimami rawata kina na vakabulai ni yalo i keimami. Ia ni qai tauri keimami ena sala dodonu ena vuku ni yacamuni, me keimami ceguva tiko kina na cagi o ni vinakata me vakabulabula ni yago i keimami kei na yalo i keimami, me keimami tusanaka tiko kina na yabaki vinaka i Jiova ni sa tiko na keimami maliwa. Keimami sa vakatusa, keimami sa tamata ivalavala ca. Ni sereki keimami, ni vagalalataki keimami, ni qai vakaukauwataki keimami. Masu ena vakarokoroko ena yaca i Jisu, ni keimami sa vakayagataka tiko na yagomuni kei na nomuni dra, maroroi kina na bula ena bula oqo, me sa kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. E rawa ni da sa vakayagataka na sakaramede ni vakayakavi ni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Ke rawa tale ga ni da sa vakayagataka na waini, ni oti na noda vakayagataka na madrai. Na madrai i Jisu Karisito na nomu Turaga. Sa dua na noda masu. Na nomuni vosa o ni kaya na Kalou ena vola i Aisea. Dou toro mai, tou veivosaki mada, kevaka sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vulavula me vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakula, sa na vaka ga na votikani sipi. Nomuni vosa tale ga o ni kaya, ni tu vata kei Karisito e dua na tamata e buli vou, e lako tani na veika makawa. Raica sa yaco me vou na ka kece ga. Keimami sa mai kana ka gunu ena nomuni tepeli tabu ena ikanakana o ni sa vakarautaka na veimatavuvale ena loma ni yavusa Namulumulo, na yavusa Sese, ena loma saka ni nodra itikotiko na buli Namulumulo. Keimami marau, keimami vakavinavinaka ni keimami bau talevi ena kida ni dua na vula vou, keimami sa beta mo ni liu, keimami muria na mawe ni yavamuni. Keimami sa nuitaka tale ga na yagomuni kei na nomuni dra sa ivagata ni vakabauta ena gauna bolebole keimami lako curuma. Me qai tu e lomadra na yalo sa tiko vei Karisito. Me qai tiko tale ga e lomadra na yalo e guta ka taleitaka ka viakania ka viagunuva na ivalavala dodonu ni ra na vakamamautaki. Ni maroroi keimami, keimami sa rawata na ibalebale dina ni bula me vaka ni sa kacivi keimami vata kina ena nomuni veibuli taumada me keimami tovo ka veiuci vata kei kemuni. Ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. 213 ni sere me sa tini sa kina na noda lotu. 273, e? 273. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Keimami sa mai cava tale na nomuni serau. Ia me keimami tiko vata kei kemuni ki na bula sa bera mai. Ia sa kena sala keimami sa taubaletaka yani oqo ka. Keimami nuitaka ni oni na liuti ga matai keimami. Keimami caka loloma tiko ga na nomuni serau na neimami Turaga. Ni maroroya saka tiko na yavusa o Sese ena loma saka ni nodra itikotiko na turaga na buli na bulabula. Ni maroroya na kena kawa bula ni vanua ena vanua duidui era dui tiko kina, na itavi duidui tale ga era laki qarava. Ena yasa duidui tale ga ni kauveilatai era raica kina na nomuni veivakabulai. Keimami nuitaka na nomuni vosa oni sa vakarogotaka vei keimami edaidai. Sa rawa ni keimami taura kina e dua na ilesu ni sala vinaka duadua me keimami sa tekivu vei kemuni. Ni maroroya na nodra bula na vakatawa vanua voli saka tiko mai, vakatawa delaniyavu. Ni maroroya tale ga na nodra bula era tiko na vanua ni cakacaka. Na vakacegu ni Kalou sa uasivia na ka kece ga e kilai rawa. Sa maroroya na yaloda kei na lomada meda sa veikilai ka veilomani kina vata kei Jisu Karisito na Luvemuni. Ka me sa tiko vakayadua sara vata kei keda na lewe ni yavusa, na veivakalougatataki sa vu mai vua na Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu, ka maroroi keda kei na nona iserau edaidai ena veigauna kece ga. Ni yalololoma na Kalou me sa kakua, io me kakua sara ga. Emeni. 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 Vinaka saka vakalevu na lotu, me noda vata na nona vakacegu na noda Turaga. Emeni. Vinaka vakalevu talatala. Emeni. Vinaka vakalevu. It looks like Bula Mamului. Bula Tukana. Bula, bula Tuli. Bula vinaka. Bula vinaka Tina Aiana. A dede au qai laurai. Bula Tuli. Na weti. Na weti ni tu. Na weti. Kemuni sa sega ni rogoci kemuni. Me kacivi Ana me tukuna e mute tu, e mute tu nomu talevoni. Ha? No, no. On YouTube. Oh, yeah.